Mae'r haul yn mynd i'w wely. Mae'n amser i ni gael stori fach cyn cysgu. Shh, shh. Dewch nawr i dŷ Cyw i glywed stori fach am un o'r criw. Stori am llew yn colli ei pyjamas neu jangle a Bolgi yn mynd am dro i'r syrcas. Plwmp a deryn gyda cyw a'r cangarŵ. Straeon y nos i sŵn y gwdi hw. Mae'r haul yn mynd i'w wely. Mae'n amser i ni gael stori fach cyn cysgu. Dewch nawr i dŷ Cyw i glywed stori fach am un o'r criw. Ie, dewch da ni fyd Cyw. Helo bawb! Da chi'n barod am stori fach hapus? Wel dewch, gwnewch eich hun yn gyffyrddus. Roedd yr anifeiliad wedi bod yn brysur yn garddio. Roedden nhw wedi plannu'r llysiau, rhoi dŵr iddyn nhw a gofalu amdanyn nhw yn ofalus. Roedd Cyw yn tyfu moron a Jangle yn tyfu pys. Nionod oedd plwmp a deryn wedi plannu, tra bo Bolgi yn tyfu chili, math o bupur, Ac yng ngardd fach Triog a Llew, roedd tatws a phanas. O'r diwedd, fe ddaeth yr amser. Roedd y llysiau yn barod i ddod o'r pridd, a'r anifeiliad yn edrych ymlaen i'w bwyta. Tynnodd Cyw ei moron o'r pridd. Ar ôl golchi un, rhoddodd ddarn yn ei ffig. Ww, Roedd o'n flasus. Gwnaeth Jangle yr un fath efo'r pys. Tynnu coden oddi ar y planhigyn, ei agor, a bita'r pys oedd tu mewn. Mmm, roedd rhein yn flasus hefyd. O weld faint o hwyl oedd Cyw a Jangle yn ei gael, roedd yr anifeiliaid eraill am flasu eu llysiau nhw. Tynnodd plwmp aderyn groen y nionyn a dechrau bita am y gorau. Yn sydyn, dechreuodd y ddau grio. Roedd dagra mawr yn rowlio lawr i bocha, ond pam? Doeddan nhw ddim yn drist o gwbl. Be sy'n bod efo'r nionod 'ma? holodd Deryn. O pam bod ni'n dau'n crio? gofynnodd Plwmp. Wel, eglurodd Cyw, wrth i chi dynnu croen nionyn, mae'n gwneud i chi grio. Doedd Plwmp a Deryn ddim wedi clywed hyn o'r blaen. Ond, da ni heb wneud dim iddo fo. Pam bod o'n gwneud ni grio? medda Plwmp. Chwarddodd Cyw. Mi fyswn i'n deud bo hi'n well bita nionyn efo rhywbeth arall. Cytunodd Deryn wrth boeri'r nionyn allan o'i cheg. Roedd Bolgi newydd orffan golchi chili, a chyn i neb gael cyfle i'w stopio, dyma fo'n ei roi yn ei geg yn un darn, a cnoi. Yn sydyn, Ath bocha Bolgi yn goch, a dyma fo'n dechrau dawnsio o amgylch yr ardd a gwneud sŵn tebyg i fwnci. Doedd neb wedi clywed Bolgi yn udo fel 'na o'r blaen. O be oedd yn bod? Ma, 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 ma ngheg i ar dân! medda Bolgi. Wel, fedri di ddim bita chili cyfa, siŵr, medda Cyw. Mae o'n llawar rhy boeth, ac mae'n well bita chili efo rhywbeth arall. O, pa, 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 pam na fysa chdi wedi deud yn gynt? Medda Bolgi. Chwarddodd Jangle. Roedd gweld Bolgi yn dawnsio ac yn udo yn olygfa reit ddoniol. Wrth i Bolgi drochi i geg mewn powlan o ddŵr, roedd Triog a Llew yn blasu'r tatws a'r panas pan sylweddolon nhw nad oedd rhein yn blasu neis iawn chwaith. O, ffrindia bach, medda Jangle. Mae rhan fwya o'r llysiau 'ma angen eu coginio a'u bwyta efo rhywbeth arall. Meddyliodd yr anifeiliaid am y peth. Pawb ond Bolgi oedd a'i ben mewn powlan o ddŵr. O, dwi wedi cael syniad, medda Cyw. Yn lle bo fi'n byta moron drwy'r gaea, a plwmp aderyn yn byta nionod drwy'r gaea, pam na nawn ni rannu yn llysia? Fedrwn ni goginio bob math o bethau hyfryd, ac fe gaiff pawb chydig o bopeth. Wel, roedd Bolgi yn meddwl bod hynna yn syniad da. Doedd o ddim eisiau byta chili drwy'r gaea chwaith. Be am wneud cawl llysiau? awgrymodd Jangle. Syniad gwych! medda Plwmp Aderyn, oedd wedi stopio crio erbyn hyn. Cytunodd pawb, a dechrau rhoi'r llysiau mewn sosban, ychwanegu dŵr a'u coginio nes bod y cyfan yn feddal. Ymhen dim, roedd 'na arogl hyfryd yn dod o'r sosban. Ww, fedrai'm aros i flasu'r cawl llysia, medda Triog. Rhoddodd Jangle lond desgil o gawl i bawb. Mmm, mae'r chili yn flasus dros ben, Bolgi, medda Jangle. O, diolch, Jangle. Mae'r nionod yn neis hefyd, plwmp aderyn, medda Bolgi. Diolchodd y ffrindiau i'w gilydd am y llysiau bendigedig. Ac o hynny ymlaen, roedd y ffrindiau bach yn rhannu eu llysiau i gyd, a phob pryd bwyd yn un maethlon a blasus. Pan mae'n hwyr ac yn dechrau nosi, does dim byd gwell na chael stori fach cyn cysgu. Nos da, bawb. Mae'n amser mynd i gysgu. Bydd stori eto rhyw dro wrth iddi nosi. Nos da o fyd cyw, bydd stori eto rhyw dro gan y criw. Ie, nos da o fyd cyw.